Qırımtatarca latinnen yazılma probleması birinci kere degil, bu endi ekinci kere tura. Çünki siz bilesiz, arapça edi, arap grafikasında edi 1928 senesinece, soñ keçtik 29-dan 38 senesinece latincege, soñra kene kirilcege, kirilcege, soñra kene latincege. Amma o zaman latincesi az buçuq başqa, az buçuq. Anda türkçege yaqın olmasın dep, bizim de aqıldaneler ne yapqan? Meselâ, şimdi türkçe bu c, bu c-ni olar böyle alğanlar, yani ç, ç-ni c dep alğanlar ve c-ni ç dep alğan, ya aksine. İ olğan vaqıtte böyle alğanlar i-ni, latince sayıla edi bu. Ve daa bir qaç nüanslar bar. Onıñ içün o zamandaki kitaplarnı oqusañız, o çoq qolay, yani aynı şekilde az buçuq Bir-eki neleri bar, onı çezmek qolay. Amma til ceetinden, o kitaplarnı til ceetinden, odan da ziyade bugün kimse yazamadı, til ceetinden. Çünki eñ küçlü yazıcılarımız, İsmail Lemanovdan başlap, Ümer İpçiden, Cafer Ğafardan, Çoban-zade ve ilâhre, eñ küçlü yazıcılar o vaqıtte tercimeciliknen oğraştılar ve bir çoq kitaplar latince çıqtı. Meselâ, Tolstoyıñ Cenk ve barışıqlıq, dört tom, Voyna i mir, Serafimoviç Demir taşqını, Emil Zolâ Kömür qazıcılar ve yüzlernen yüzlernen kitap. O vaqıtte devlet protsessi bar edi, yani böyle bir esnas ki, böyle bir protsess ki, o zamanda halqın kulturasını kötermek içün Respublikası olğan halqlar daa ziyade para ayırıp, bütün dünya klassikasını, klassikanı öz tiline çevirmek kerek edi ve qırımtatarlar da şu cümlede bunı yaptılar. Ve bugün de Moskvanıñ kütüphanesi yüzlernen öyle kitap bar, ecnebiy tilden qırımtatarcağa çevirilgen ve çevirilgen eñ küçlü yazıla yazıcılar tarafından. Men bu Ümer İpçinen bağlı dissertatsiya yazğanda mahsus analiz yaptım. Meselâ, Ümer İpçi çevire Gorkiyni, Pesnâ o sokole, Şain aqqında yır. Men lineykanen beraber, yani satırme-satır bu eserni baqıp çıqtım. Rusça nasıl, bu onı nasıl çevirgen. Soñ küçüni añladım. Yani çevirmek mümkün çeşit türlü, amma onı Sesini de bozmağan, duyğusını da bozmağan, bir şeyni bozmağan, öyle şekilde çevirgen. Men misal ketireyim. Ketirgen olsam, ekinci kere aytqan olsam zarar olmaz. Puşkinni çevirdiler bizde çoq adam, ya? Çoq adam. Puşkinni çevirdi, meselâ, Osman Aqçoqraq. Şimdi baqıñ, Puşkin yaza, Girey sidel Potupya vzor, yantar v ustah ego dımilsâ, Bezmolvno rabolepnıy dvor vkrug hana Groznogo tesnilsâ. Şimdi baqıñ, satır ölçüsü başqa bu, bu şekilde. Şimdi Şemizade nasıl çevire? Yantar v ustah ego dımilsâ, yantar bir söz. O çevire. Kerbar taşlı çubuğını dumanlatıp, yani üç söz qullana Puşkindeki bir sözni aytmaq içün, Yantar, v ustah ego dımilsâ. Aqçoqraqlı çevire, Aqçoqraqlı. Giray Nazar dike qalmış, tüter lülesi ağzında, Saray halqı divan turmuş Yavuz hannıñ etrafında. Sistemanı bozmay, eki söz yapmay. Bu on doquzıncı asırnıñ soñu, 1899 senesi, Aqçoqraqlı. Yani tercime etkende küçlü yazıcılar tercime ete ve öküsi de küçlü, amma başqa türlü. Biz ondan saylaymız, qaysı daa güzel. Eger de tercime etken vaqıtte, meselâ, bir de bir eser aynı duyğunı duyğulatmasa, aynı bir fikirlerni doğurmasa, o kongenial tercime sayılmay. O yalıñız satırme-satır tercime, yani sanki doğru tercime sözlerge baqqanda, amma o sizde o duyğunı yaratıp olamağan tercime olsa, o tercime yazıq bir, zayıf bir tercime sayıla. O, o tercime ki, aynı şekilde duyğulandırmaq kerek. Soñra vaqıtta eser sayıla. Duyğulandırmasa eser yoq. Duyğu olmasa eser yoq. Onıñ içün men deyim, bu latincağa siz endi, Allah qısmet etse, inşallah, daa güzel ögrendiñiz. Şimdi, eger de böyle kitaplar qoluñızğa tüşse, siz olarnı raat-raat oqup da, bu problemalarnı añlap ve eñ esas olarnıñ tillerini ögreneceksiz, özüñiz de zenginleşecek tiliñiz ve qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi bitirgen dep aytacaqlar, bu adamnıñ qolunda diplom bar ve qırımtatarcanı mükemmel bile, dep aytacaqlar.